Ou te faatalofa foi le maimoaga lo tatou nuu nei fou ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso, aemaise o le tau amatamataga o lenei masina ua tatou feiloai ai. Ia, malo le folau, malo foi le pale, ae alo maia o se faaopoopoga lenei o mea na tutupu i Samoa. O lo o faaauau pea ona i ai le talitonuga o le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi na mafua ona manumalo pe pale mai i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota na se i mavae atu nei, e mafua ona o faiga faasolitulafono e ala i le latou tufagatupe sa faatino a o lumanai ai le faiga palota a le atunuu. O se tulaga ua ia faaalia ai, ua latou faalata ia le e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lo tatou Matai Sili le o lo o afio i le lagi. O se faaopoopoga lenei ala. O tufagatupe na fai i le po, o isi na fai i le vaveao. O le matua solitulafono na mea. Ma o mea moi a mea na e tatau ona molia ma taofi. Aua a le taofia mea ia, o le mea e oo i ai Samoa, na o tagata mau tupe e sao mai totonu o le Palemene, ae le sao mai tagata lelei e leai ni le lava latou seleni e a foi faatau ai faiga palota. O le agasala le mea lena. O lou alu e faalaka le ia le nuu le itumalo ae faalaka i tupe ina ia lagolago ai oe. Ae le lagolagoa le tagata e leai ni ana tupe e sau e soli le Tulafono o Faiga Palota. Ae sao mai ai na o tagata e mau tupe. A e sailia foi la le mea e mafua ai ona mau tupe, ona maua ai foi le iga e mafua ona mau tupe ona maua mai auala palapala. Afai la e te faaaogaina tupe palapala, ae e sau i totonu na o le Atua, le Atua, le Atua e ta. I nisi o tatou tala, e talitonu le tina ia Valasi 53 tausaga mai le afioaga o Fiamalo, le o lo o ia te ia le taleni o le tuiina o le teu, le o lo o faatauina i le maketi i Fugalei. O tinā Samoa, e tele taleni o lo o latou i faiva alofilima. Ae le gata foi lea, o tagata Samoa, e tele lava taleni na foai mai e le Atua, o lo o faapena ona faaaogaina mo le sailiga o tupe e tausi ai aiga. O se faaopoopoga lenei o le finagalo o lea tina. Kaulia. Kaulia. O lona uiga la e kukū ai lava. Ae le o le agaga lena lea na aumai mea. Lea na aumai mea ia i le tausiga o nai fanau foi ma aiga i Mea fale. Faafetai lava la au ia le alii i nei foi taleni e aumai. Tagata Samoa ia o le matua tele lava le taleni. Tele lava le taleni. Ae afe lava le taleni alu aumai e le Atua e taita e sue ai tupe o le ala fanau. Tausi ai le aiga. Aua e le faapea e tasi se taleni. Malo, faafetai. O le laau uma. Laau uma nei o laau e mai mai luga i le mea ma ke ua ma uma foi luga e afi mai. O ia fia mai. O le tele o laau e le o ka mai. Ona e fua lau, e fua o ke aumai i le mea o ke gafatia. Ui le aso. E le mafai ona ou soona lau mai lau laau e muna i loma mau le ui a. Mea na la e ou le iloa e au ia fua le la le tele o laau e aumai. Ia ma le tele foi o le Lelei e ngai aiga la kai ko kua ko Ko tele. Ko tele. Ia awa. Ia mea na matanga me mea na o aua. Aua o ngā kere ngai ka le le kau si aiga ma. Ma whai au ngā lawa ni tā ni e ui lava i ngā. O le kupe au mo i le aso i le ali. O la e maua me whai mea e manga o ai. Ua ale ai nei nei ka e nei me mo aku. E le ko whene se ko ia whakatalitali. taimi foi. Ua taimi foi. A o le laau ia o lea e fua mea i aso. A o le laau lea, ia, o aso uma o le ola. Ae ia te au foi ia, ua sili atu lea nai lo le baka faigaluega. Faigaluega e pule galuega a Pule galuega a le ita. E leai a au ka fia moe a ka alu malolo, ka ala ifo ka alu ia ka lau mai le aso togai maua la tupe. Pule foi oe i le aso o lea e te malaga mai i le maketi. Pule lava au ia i le aso pau o le mea ia totoaga e pay le polokalame e moe o lea e lesitala lesitala i luga matou. Ia ae le mafai na alaga a behind totogi e poko sei polokalame. Sei polokalame. Ia tasi la mea. Ua foi tau e poloka ia le lavaga lea ua i ai. Ta i o alo ka ta tau poloka la. Ia e leai se mea o i ai leaga e leai se mea tumau. Malo faafetai tele lava le faatatalanoaga ma se finagalo o le tina ia Valasi mai le afioaga o Fiamalu. Ia, mana ia o le tulaga o le teu lea pei ona e maimoa ma silasila mai e le toe maua le teu. I nisi o tatou tala, e 3.5 miliona le tau atoa, po le tau aofa'i o le nofoaga ua faaigoaina nei o le Logo i Pulotu, lea ua maea fausia ma tatalaina i le faaiuga o le vaiaso na se mavae atu nei i le motu tele i Salafai. O le nofoaga lenei na fausia e le Ekalesia Katoliko Roma, o se nofoaga e paga tutusa lelei ma le nofoaga o loo i Vailele i Apia nei, lea ua faaigoaina o le Mapu i Fagalele, lea o loo tausia ai ia tamā ma tinā matutua. E 25 potu o lea faletele po o lea nofoaga ua faaagaga lea mo le tausiaina o tamā ma tinā matutua. O se nofoaga sa tagi lava i lima lona faatupeina, atoa ai ma nisi o fesoasoani sa faapena ona aoina ma maua mai i nisi o Samaria agalelei. O lenei nofoaga ua faapitoa lea mo lauao sinasina o le atunuu, ma e le o faapito foi manu e tasi, pe o loo faatulaga lenei nofoaga ua na o tagata matutua o le Ekalesia Katoliko, ae loo tatala le avanoa e pei ona tausia ai foi so o se matua mai so o se ekalesia po o so o se tapuaiga lea o loo tausia i totonu o le Mapu i Fagalele i nofoaga i Apia i Vailele, ma e faapena foi se faamoemoega o lea nofoaga lea ua maea fausia ma faaigoaina o Logo Pulotu o loo i motu tele i Salafai. O loo ua maea ona i ai ia nisi o vaega mo le faatotogaina e le gata o kesi, o laulau, o nofoa, atoa ai ma mea faigaluega, o moega ma le tele o vaega lea ua maea faatotogaina mo lona faaaogaina. Se taimi mo se aso se isi a tatou ripoti lea o le a maua i se faatalatalanoaga ma faauluuluga po tamaitai taupousa o lea o loo faapena ona faauluulu i ai le vaaiga o lea nofoaga. I nisi o tatou tala, e pei ona folasia ma fesiligia e nisi o le atunuu, ua i ai faapea ua taugatā tele le tau o le niu. Aso la sa i ai le niu i lona tau $1 ma le $2, a maualuga tele o le $3. Peitai ane, o lenei vaitau, o lea ua oo atu lava i le $5 o totonu o faletalimalo lea ua faatauina i le $10 i le tau o le niu. O le ala lea na maua ai le avanoa na fesiligia ai foi se tasi foi o alii talavou e suafa ia Aliki mai le afioaga o Leauvaa, o loo faatauina lana niu i le totonu o le maketi i Fugalei, se i aumaia foi sona finagalo i le mafuaaga lea ua i ai le niu i lona tau $5 agai luga. O se faaopoopoga lenei. Lau piasau, ia o aso ngai mo ia sa pia le maua le 5 sene ha. Ngā aso whakau. Ia ma le taimi nei, o kaungata soifua. $5 le maisi, e faigofie le ai. Pala patapata i e luga ni. Le ae i luga ni. Ma mea le, ma e lele lele kau le ae kori. Le kere ki munga, makani, sapili. Nisi mea, maululunga niu. Le le $5 ngai sau aku mai $5, aku aku niu. Ai mea, o le ae, o le kolu, o le oa. teitei oo mai niu i le maketi. O lea e totogi le taxi lea e omai ai niu. Ia. 40 kālā le totogi ai le taxi. Ae a le taulia la se niu, ina e matua oti atoa le 40 lea na totogi. Ave le taxi. E le o faapea o sau le taxi na tietie fua mai lea i o, la e totogi le niu. Faatau le aisa. Ia, e faatau le aisa, faatau le straw. Straw. Ma le tate nofo le aso atoa. Nofo nofo. A le omai tagata fai mai o le a mo taugata i le 5 tālā. Leai e le o taugata le taugata le ae pau le ae pau toliga lenei. E tau fai tautia 10,000 fai lou lau ava le le po e le sa. Ma lou pula, e pau lava lea o le pula o lea e ae. Pula uma lea i totonu o le maketi, o lea e omai tagata na ola ia omai faatau mai tagata. A o lau pula, ou te ae lava au ia e togi lau O le ala ou lagona foi na e au ia le faigata o le toliga o le niu, a ma le tai 5 tālā. E mai lava le taimi e 3 tālā ai lau niu. E pei o le faamatalaga lena i le o lo o i ai nei le tau o le tatou niu. Ma o lo o totogi foi le poloka lea e tietie i luga niu lea e faatau. Ioe. 18 tālā i aso uma aso. 18 tālā? 18 tālā le totogi o le poloka. Mai lou faapea o lo o tietie fua pula e. O lea ua faamaonia mai e le Afioga Leiataua Samuele Ofamasaga o lea o lo o ia tauaveina le Matagaluega o Leoleo e leai se talosaga ua tuuina atu po ua oo atu i le Matagaluega o Leoleo mo se pemita e faataga ai le tulaga o solo a taavale e pei ona molimauina a o alofaiva ia taaloga po o alo ma tama fanau a le atunuu le Toa Samoa mo ana taaloga. O le faaiuga o le vaiaso lea o le a lumanai nei o le a feiloai ai ia le au a le atunuu le Toa Samoa ma le au a le Kiwi a Niu Sila i le taaloga o le lakapi liki mo le suega siamupini e pei ona i ai le taamalosaga lea o lo o faagasolo nei lea o lo o auai ai le au a le atunuu. E pei ona silafia o le tasi lenei o vaega ua lagalaga ma faaalia ai finagalo i totonu o le Maota Fono o le Palemene e pei ona faaalia ai ia le finagalo o le Afioga i le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Moleuu le tatau lea ona tapu o tulaga o solo taavale ona o le tulaga aafia o le saogalemu aemaise o le faapisapisao lea a o i ai le atunuu e le gata o faigamalologa aemaise le tulaga o le sapati lea o lo o tua i ai aso e pei ona faatinoina ai taaloga nei. Ae ua silasila totoa ma silasila mamao e pei ona saunoa i ai le Afioga Leiataua ia le Matagaluega Leoleo i le tulaga e ono mafai ona faatulaga pe afai ae faatagaina se pemita mo solo a taavale ona o le tulaga tulai mai o nisi o faafitauli ma nisi o faalavelave lea o lo o aafia ai nisi e pei ona pauu mai i taavale o lo o auai le solo a taavale. E masani ai i tausaga taitasi pe alofaiva le Toa Samoa pau lea o le au a le atunuu lea o lo o faatinoina ai tulaga lenei o solo a taavale auā tapuaiga. Ae ua faapena foi ona molimauina le sopoloa o le faatinoga o le fiafia lea e mafua ai ona tutupu mai faalavelave e pei ona molimauina i faaiuga o vaiaso a o faatino solo a taavale. O taualuga tatou polokalame pei ona tatou feiloai ai le amataga o lenei vaiaso, tulitao mai le faaopoopoga i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.